Han kunde göra samma sak. Det är bra. Det är bra. Det är bra. Det känns som att han kollar att det är jävligt värderat. On me, please. Oh, he's one shot. Another team here, white, over here. Got him. Oh, there's another guy. Where is he? Any rocket ammo?
Yeah. Oh, here is it. Over here. Crack the shield. I got a medkit and minis. Right, oh wait. Wait. Oh, he's white. One of them is white. Get the mini if you... Throwing you a medkit if you can take it. I'm with you. Any rocket ammo? Can't even crouch. Oh.